pynpaw u bad da mention u ya ka constituency yong nga ha kani ka bor chiteiñ yong kani ka sngi, nga kwah u ya chibynta, ya discuss ya kani ka Jaintia Hills Autonomous Council Constitution, District Council Amendment Bill 2024. Tæ kamwa da sñiaw iwa uwi u member da pynpaw wa ka constituency yong u wa nga toh u heh tam wat hadien yong ka delimitation. Tæ nga ym em u pyrchah ne, hynrei kam ka jingpynche na ka liang yong nga, sñiawkhia kam u nongmihkhmat, wa mihkhmat na kata ka constituency kawa nga em cha kani ka council kawa em burom yong i, ha jingtoh wa nga yoo wa kini ki member yong ka delimitation ym em lai ki da katæ ka luti ka wow pynhun ya i ki para member. I leh wa nga kamtæ jingskhiat. Kam uwi u honorable member ne u ma, u ma Isulai. Nga i kwah e bad nga ya ka jingthoh cha u CM wa em burom yong i, wa ong nga ma, sñiawbha, nga ka da heh u re ka vote, sñiawbha u leh ya ka delimitation, lane pynheh ya nga da ka scheme. Khnang wa nga u ye nga u chakri ya ka constituency yong nga kamwa ka paralok member ya nga ya ka scheme ya yoh ama ka jooh, hynrei ki constituency ya phær da ki 8, 9 hajar vote. Tæ neibhah tæ ha kani ka por nga na ka liang nga pynrem jur bad sñiawsih khang ya kani ka jingleh yong kini ki delimitation member. Nga da dooh iwa sdang form ya kini ki member, u jied ya ki, nga da tip wa kani daw ktah jur bha ko nga. Neibhah i leh wa i em i, da uwi u member, ym yoh majority u. Hynrei katwa neini da yoh sumut. Tæ hei jingtoh tæ nga sñiaw na ka liang yong nga pynpaw kata ka jingwym hun yong nga ya kani ka jingleh yong ka delimitation. Tæ e wa jingsiat ha u leh ya ka delimitation. Mo toh ya phær wa re hadooh 5000 san tam. Hadooh kattæ mynchwa la ka yong nga ko heh, kattæ da ka yong nga ko heh, ka poi ko hadooh wa, kamwa 13,710 vote. Katkam i jingyoh, i tip wa, iwa ym yoh hi u yoh hok ti, kamwa u para member, re ka jingtip kawa toh ko re heh yoh, em ko kamwa 13,710 vote. Tæ nga Pyrchah ya kani ka executive committee, pyrchah ya kani ka bill. Hynrei amai ka ro yo. Tæ wa pa da yo pyrchah, ba e jingmut. Kamwa ong kini ki honorable member, kamwa chwa ma, la la to i wi, to ba ka cha select committee, na wa to se se ma, ya ni is member ki ka, ya, kani to kamwa ni se to, ma chi ma, ma ni chi mut ka ni se na ni ma, ya, ko ma, kani ni to ba ka executive committee, ito ni ka ni pa ni. Pynchai, pynchai hai ka ma man toh ni ma, ma kani toh wan ni si, ki pat ni, kan kami si member, si suara. Ni si mun ni toh ni si suara ma, pada member. Ya ka Delimitation Committee na ka bynta kani ka bill da propose, da thung, da approve da ka Executive Committee yong ka JHADC, yong ka Council ka. Nga trai chwa u propose ya ka delimitation member, delimitation committee member, ka EC ka study bha ko, da check bha ko ya ka background yong ki member kiwa toh u select hapoh hapoh kata ka delimitation committee. Kani ka EC nga trai. Hawa ji, wa select phi. Toh, da select phi da kata ka jingpyrkhat ko jngai, da kata ka jingpyrkhat ko chemphang. Kawa yow jngai wa toh, wa ki member yong kani ka delimitation committee man ki bru sket kiwa pait jngai na ka bynta ka jingemkam yong council, na ka bynta ka jingemkam yong ka jaitbru. Masa chi masa, katkam wa da e bor ka executive committee ya ki member yong kani ka delimitation. Da pyndep ki kamram yong ki. Kanu ko kani ka executive committee da phah weh, da leh ki member yong ka delimitation committee. Nga trai katkam wa phah ka executive committee, wa kini ki member yong ka delimitation committee da leh. Ngam tharai o wa ki member yong kini ki delimitation committee u leh ki palat ya itæ i bor iwa da e ka executive committee. Ma toh sket kani ka delimitation committee ki member lai palat ki ya itæ i bor da e ka executive committee ya ki, nga tharai kani ka bill leh ym poi ne, ym yoh ne. Ni hai le, wa lada kitæ ki member yong ka delimitation committee lai palat ki ka bor ka yong ki, nga tharai ym yoh ne. Kani video, wa ki member yong ka delimitation committee lai ki katkam ka bor ko bor di, ni dei daw wan kani ka bill ha next. Kani dei daw ka bor, nga na ka liang yong nga, nga sñiaw nyngkong hi. Toh e khublei ya ki member yong ka delimitation committee kiwa pyndep ya ka kamram ko da bor ki, ko da e ki, yow yoh yow chong ha kani ka por. Kawa jingtoh toh dem chong na. San snem step. Masa chi masa, baroh baroh, khamtam ki member na ka ruling. Na ka ruling. Nga tharai, nga chem ki member na ka ruling, chwa propose ya ki member na ka delimitation committee, lane chwa propose ya kani ka bill. Nga tharai baroh ki member khamtam na ka ruling side ki tip. Lada ym tip, i leh i propose ya kani ka bill. I leh i propose ya ki member ya ka delimitation committee. Tharai wa san tip, khamtam ki member na ka liang ka ruling. Dei ka siat kong ni. Kani toh ka bill kawa wanrah da ka delimitation committee. Uwi ni member yong ka delimitation committee ngam u sign. Ngam u sign u member yong ka delimitation committee ha kani ka bill. Idu wa sign ha kani ka bill ne ba kani toh u CEM yong ka JHADC. Tæ ya ban ya ki member ka delimitation committee ha kani ka por nga sa ha. Lada toh ban ya ka EC ko kani. Nga ka EC ko ra ya ka bill ko kani toh ki member ka delimitation committee. Masa chi masa, kawi ko kwah ong ya ki para member baroh. Ma toh ya kani ka bill wan da direct na ki member yong ka delimitation committee direct ha kani ka house. Toh ya ban ya ki member yong ka delimitation committee i leh wan leh kam kani ka bill, kam kani ka report, kam kani ka bill ni. Tang kani ka bill kawa wan ha kani ka sngi, nga wan ko na ki member yong ka delimitation committee, na ki member wan ko na u CEM, na ka EC. Tæ wa ko la ya, masa chi masa, wa ki member yong ka EC la em ko pyrchah tang tang. Inu ji ya phær, em ru pyrchah tang tang. Inu e i tang na mo, e i jynjar, e Kiwa bun wa chah wa khan sa ya kani ka bill. Yow sa toh na kani ka ruling. San snem chiteiñ da support ya kani ka EC. Kani ka EC ko biang biang san snem chiteiñ. Myntu wa u ong phi, nga ym pyrchah ya ka EC, pyrchah ya ki member ya ka Delimitation Committee, kun em hi ni ne, kun em bun, kun em bun ya ka ni. Nga ong san snem chiteiñ da support ya ka EC, i leh sa pyrchah ya, ha ka last wa u ya poi sa election. Hati sa ko, ya kani ya ko support kan. Hai le. Wala san snem chiteiñ da yung ki EC ko biang. Ne support ka, ne ko pyrchah ong. Kam kani ong, ka seng ka seng ko khat do do. Yong kani ka house. Yong kani ka teh. Mas ong sa na, ka por tam. Em de. Ka por wa san snem da dep, san snem to da dai. San snem, san snem. Da man ka decision ke man illegal. Hynto man illegal, man. Kan ba da. Na san snem, san snem to de. Myntu wa. Ni wa e wa ka decision yo sa san snem to. Myntu wa. Myntu wa. U ong biang ni. To ya pait chwa ya. To ya delay ya. To ya pait chwa ya select committee. Kani, kwah dem extend ya ka term ya. Jadi ka term ya. To ya ko. U extend. Ta to ni le isa. Ne ba te. Jok ba na ni. Uru fa ya le. Ya le, jok ba, jok ba na le. Ne fe. Tang wa nasa semansa. Na ka liang yow nga wa la u bun ki ruling le. Nga tang u. Ïa mo bu sa ko, ko oppose ïa ka ruling. Ïa ka ruling ni ma le, ïa ka ko biang. Nga mane nam te. Tang wa. Kam ka por. Ka por to ma cha field. Wa kwah ko de le. Wa jop ko de na. Jop, nu tu ro jop to. Boi pen hira. Tama nga na kali lu ha. Ya, ni lu. Myntu ka sngi hi. A this discussion. To pass kani ka bill. U pass governor. U pass. U vote le governor le. Lu ka le election. To le hi step. Katæ to ka liang de nga. Wa to ka liang opposition le nga. Ha ka por. Pass kani ka bill, pass governor.